Helo na, Llunas Roberts ydw i, a dwi'n feddyg teulu yma yn ardal Hywel Dda. Oeddech chi'n gwybod bod posib ffonio 111 mwyn cael cymorth gofal iechyd brys pan mae'r feddygfa ar gau. Does dim tal yn ffonio'r rhif yma, mae'n rhad ac am ddim, a mae'n dwyn y gwasanaeth meddygon teulu allan oriau a galw iechyd Cymru o dan yr un rhif. Ar ôl ffonio, byddwch chi'n cael siarad gydag ymgynghorydd sydd wedi cael hyfforddiant arbennig i ddelio gyda'r galwadau ac yn gallu blaenoriaethu, fel bod y pobl mwyaf sâl yn cael eu trin yn gyntaf. Peidiwch y phoeni os ydy'r ymgynghorydd yn teimlo bod eich achos chi'n argyfwng a bod angen ambulans arnoch chi, mi gewch eich trosglwyddo'n syth i'r gwasanaethau brys. Gallwch chi hefyd ddialu 999 eich hun wrth gwrs, ond peidiwch gwneud hyn oni bai fod yn argyfwng difrifol sy'n bwgwth bywyd.